Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Sehat Bersama TV. Di depan saya sekarang ini ada tumbuhan yang namanya daun sisik naga yang biasanya hidup dengan merambat di batang yang biasanya lembab. Nah, daun ini ternyata sangat bermanfaat untuk mengobati rematik, batuk, gondongan, radang kulit, sariawan, gangguan pencernaan, dan membersihkan lendir di paru-paru. Hal ini juga dikarenakan daun sisik naga ini mengandung antioksidan dan antibakteri. Caranya bagaimana? Nah, untuk kamu yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu ya. Jika ingin mengobati radang kulit, daun ini ditumbuk sampai halus, kemudian ditempelkan pada kulit yang bermasalah seperti kadas, kudis, kurat. Tapi, jika kita mau gunakan untuk mengobati rematik, batuk, gangguan pencernaan, dan juga bisa untuk membersihkan lendir di paru-paru, kita rebus daun ini dengan air. Caranya kita ambil 15-60 lembar daun sisik naga ini. Kemudian kita tambahkan 500 cc air atau 2 gelas air. Lalu kita taruh di panci. Kemudian rebus sampai menjadi 250 cc atau 1 gelas air. Setelah mendidih menjadi 1 gelas air, kita saring ke dalam gelas daun yang kita rebus tadi. Nah, untuk konsumsinya itu kamu bisa meminumnya 1 kali 1 hari setiap harinya. Maka paru-paru bisa bebas dari lendir dan rematik bisa sembuh. Demikianlah tips kali ini, dan semoga bermanfaat untuk semua ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.